Hello, hello, nan sun ṭha maw? Tuini cu nupinu ṭhenkhat pawl ih ṭongkam mawi zet le ṭongkam nem zet ih an pasal pawl an neh dan ka run zir ding aw. Ei, papi, na rak tlung zo maw? Na bang tuk ding ual ei ha. Tisa te ka rak toh man zo maw? Ka rak toh man lo la la a si hi a. Rak toh hahdam aw hi, tidai tla hi rak in mei aw hi. Na thlen hlanah rawl suan ṭheh tla hi ka rak tum rero nan so khaw ka rak suang ṭheh hman lo cu a si hi. Buh cu ka rak suang ṭheh zo, hmeh cu suan dingin ka rak timtuah cia zo nan ka rak kio hman hrih lo a si hi. Hmeh phom hi cu nangmah ih phom hi thaw ka ti deuh hrimhrim hi cunah ka lo hngak deuh hrimhrim a si hi aw. Daibawl pha in nausin fen tla hi sawp dingin ka um rero nan ka rak sawp man lo la la a si hi, poi thei tuk ei, ka buai thei tuk, ka sam hman hi ka rak hriat man lo la la cu a si hi a. Le hnu le na daibawl pha in nausin fen te cu rak sawp sak mai aw. Ai, asinain na bang tuk a si le rak sawp duh lo men aw, keimah in le hnu le nau na um kei ka rak sawp leh mei ding aw. Naute pakhat thawn, fate pakhat thawn, innsungsang hnaṭuan neh lo nunau pawl ih ṭong dan khami kha mipa pawl kha rak ralring uh maw?